2023 Sanzo Paşaköy konseri günü. Bir yıldır çok heyecanla hazırlandığımız bir gün. 12 Ağustos günü kararlaştırmıştık çok uzun bir zaman önce. Ve çok büyük bir hayal ile uzun yıllardır istediğimiz bir konserdi. Tabii yıllar önce başladı bu hayal. Önce yurt dışındaki çok iyi örnekleri olduğu gibi burada yaşadığımız alanda, ağaçların altında, bahçede gelenekselleştirilmiş bir klasik müzik konseri konseptini yerleştirmek istemiştik. 2 yıl önce buna başladık. Bu sene artık oturmuş, sponsorlarıyla, organizasyonuyla çok daha üst düzey hale gelmiş, birkaç seviye atlamış bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Tabii Publicis Group Türkiye bizim bütün bu organizasyonu yönetti, bizi yönlendirdi, her detayıyla uğraştı. Dolayısıyla her adımıyla, sosyal medya duyurularıyla, sponsorluk görüşmeleriyle, ileriye dönük projeleriyle, insanlarla olan bütün iletişimiyle bugünü, hazırlığını ve önümüzdeki zamanı programladı, planladı ve uyguladı. Bu sene konseri verecek olan topluluk, Borusan Sanat'ın en önemli topluluklarından, en önemli gruplarından bir tanesi Borusan Kuartet. Kuartet tabii yıllar önce Güler Aykal Hoca'nın kurguladığı bir topluluk. Yıllar içerisinde evrimleşmiş ve her sene hem ulusal platformda hem uluslararası camiada çok önemli yerlere gelmiş ve ülkenin en önemli marka değerlerinden bir tanesi haline gelmiş. Bu markanın uluslararası tanınırlığı olan bu markayı konuk etmemiz, burada onları ağırlamamız ve konseri onların vermesi bizim için çok önemli. Yani çok büyük bir değer, çok büyük bir onur, çok büyük bir mutluluk. O yüzden bu seneki 2023'te geldiğimiz noktada onların burada olması bizi çok sevindiriyor. Bu sene Borusan Kuartet'i ağırlıyoruz. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Cumhuriyetimizin 100. yılına çok yakışan bir organizasyon oldu diye düşünüyorum. Onun için de ayrıca mutluyum. Türkiye'de az rastlanır bir örnek. Dünyada da aslında çok fazla değil. Oda müziği zaten dünyada tarihi bakımından aileler içerisinde, o saraylarda ortaya çıkmış. Soylu aileler tarafından desteklenen bir müzik türü. O anlamda da aslında işin özüne yakışan bir durum var diyebiliriz buradaki etkinlikler için. Yine çok güzel, sanatsever ve klasik müziksever bir ailenin, çok değerli Güdemez ailesinin evinde böyle artık gelenekselleşecek gibi görünüyor. Bu etkinlikte yer almak bizi tabii çok mutlu etti, heyecanlandırdı. Festivalin organizatörlerinin, sanat yönetmeninin burada yapmayı seçmesi gerçekten çok güzel ve hani kendileri de sonuçta müzisyen değiller ama müziğe bu kadar aşık iki insan böylesine bir ortamda bu tip bir festivali düzenlemeleri gerçekten çok güzel bir fikir. İlk konserim burada olacak. Dolayısıyla benim için ayrıca bir önemi var buranın ve hep hatırlayacağım tabii ki burada ilk konserimi verdiğimi. O yüzden çok mutluyum burada olmaktan. Çok tesadüfi bir şekilde bir ay önce falan tam da şu yolun üzerinden yolum geçti. O sırada bu ortamı, bu cenneti görünce daha da heyecanım arttı. Yaklaşık bir aydır epey sabırsızlanıyorum diyebilirim bu konser için. Buranın aslında kendine ait başka bir sesi var. Şu anda biz o sesi sanki ortaya çıkarmak için buradayız gibi. Az önce bir prova yaptık. Muhteşem bir histi. Bu topraklarda bu seslerin yankılanması çok güzel. Dilerim ki tabii bu iş gönül işidir, sevgi işidir ki bu ailede sanırım kuşaktan kuşağa bu sevgiyi, ilgiyi, desteği aktaracak gibi görünüyor. 25 yıl, 30 yıl sonra da belki daha uluslararası bir platforma taşınmış, daha detaylı, daha çok sanatçının katıldığı bir festivale neden dönüşmesin? Böyle hissediyorum şu anda. Dilerim bu gerçekleşir. Umarım daha da büyür, daha da belki birkaç güne yayılır, daha da belki yabancı isimler de gelir. İnşallah daha çeşitlenerek devam eder.
Burada da konserler olur, antik tiyatroları konserler olur. Belki Paşaköy'ün, Assos'un şu anda keşfedilmeyen başka yerlerine de bu olay yansır. Belki de günün birinde tek konser değil, birkaç konserlik büyük bir festival haline dönüşür. Tabii ki çok sevindik, hoşumuza gitti, gurur duyduk ve uzun soluklu olmasını diledik. Ve bugün geldiğimde görüyorum ki artık gerçekten uzun soluklu bir projeye dönüşmüş, bir marka olmuş Sound of Paşaköy. Sounds of Paşaköy bu bölgede, Türkiye'de belki de çok fazla örneği olmayan bir organizasyon ama dünyada çok örneği var. Eğer bu bölgenin müzik konseptiyle beraber bu potansiyeli iyi oturursa kısa zamanda umarım o zaman esas hedefimiz olan 2000 küsur yıllık antik tiyatroda gerçek bir festival haline dönüşebilir. Çünkü amaç, proje o. Hazır tarihiyle, hikayeleriyle yıllardır, binlerce yıldır duran bir antik tiyatronun o zaman bu amaç için değerlendirilmesi söz konusu olmuş olacak. Her sene konserlerimizin bir sosyal sorumluluk projesi oluyor. Bu kadar güzel kalabalık bir araya gelince mutlaka bir faydamız dokunsun istiyoruz. Dolayısıyla da bu sene Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile işbirliği içerisine girdik. Çok güzel bağış toplandı. Eğitime ulaşamayan, ihtiyacı olan çocuklarımızın eğitimleriyle ilgili bağış topladık. Gerçekten çok güzel bir bağış toplandı ve Ankara Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı bizzat beni arayarak teşekkürlerini iletti. Bu çok gurur verici. Hem Sounds of Paşaköy markamız adına hem de ailemiz adına gerçekten onur ve gurur verici bir olay. Her sene devam edeceğiz. Kalabalıklaşarak, büyüyerek, daha çok kişiye dokunarak, fayda sağlayarak hem organizasyonumuzu, konserlerimizi büyütmek amaç hem de sosyal sorumluluk projemizi büyütmek. Yolumuza devam edeceğiz.